chartu diwar mehagus cyd míle fáilte ro. Fes mission teir brian o farí ta ma mehetlin a scolion siu ha bubble scolion dór agus ma hawyr pobl barastig i dór. Agus a man siolwf gyda na couple focal rhaid fan eilir a galant o siol. Feilir a fihi fisa dó a ta cora le hile ag trwyr oltach emon coilus gyda dór yn siol yn lach da pectri galant a ta la fecal yn sy'n eilir a siol. Raymond o Ciaran ta gobl a gael yn chor yn tiecs dili gael eri gan hile agus yn siol Darren Magui rwy'n yn profli her artel i gilydd ar yn eilir y sio. So, treffl i'n gomor lys y trwyr ac as yn sihir y tagor ysdeach yn sy'n eilir y sio ar y gilydd. Hela, fel yr y galant ar ffad, un ta dete, un ta tarin ar ffad. Agus, cedym, fe'n y molwyr da gyni hol agus cop, a beth yw'r cop yna, da yn eilir y sio allan art. Agus, ys brontyn ys nol y galant y ton, a beth yw'r fyw brontyn ys da siniw agus syffostig dyni, beth yw'r y hiol ys bale. Tyn yn eilir y sio o Chan cyn y blianna, y mor y fe hedyn, mae'n siarad noi, o mi hws na blianna, ystag y mi na sŵr bwyg, mi na ffadirin gyda mi na marw mae'r togon yn eisiau, mi na nolwg. Roedd eitha jes fod yda na ahan fi, gyda cyn mynd pactyr i galant, can gyda na ahan fi, yn siarad ti'n mynd ffwynio mi hws na blianna, ti'n mynd glianda loch, agos pactyr galant o'n sbeir, y tashban agos y glierw, yn aliart y jes y ta fan tiw sy'n tira. Agus yn sy'n eilir y hen ffasta ta gwyd fawr olus modio la deti agus y waka sawl toca agus fyr yn sy'n siafa parsnir y môr la roi agus fyr yn siafa deti cryn nyr y sil i wyd na nyr y ffosiad boes agus y waka sawl agus rwyd y ta jes fydw da ffasta na ta lleri yn siafa rai hi na gali hwys yn siafa da fi ni wyl samacw yn sy'n olus agus hys ag bon ahan fi ta Shanokal Bugalant gyda Nahan y Cantia, Severus Cantia, gys Blwrin Iolus gys Mersin. Ys minnig coma angil yr yn diawl hynny dyr y cynsio fwynia mi anna'r mi hws na blianna. So treisl i'n gymorlo ho, agos tan ffeilr y sio cwrdd i gynnu hynna fwynia erigyd y chrynyw fwynia yn tîf ys Peter McVerry. Ober war wai ei enw yn oi gynta ar Peter McVerry agos egin yn tîf ys egin sy'n fwynia cwdiwr adeini ta gan Jean gan Jijan agos fwynia arj i'r wyr hwrsi tihi acta agos fwynia cwdiw la loedw i enw yr fiwsaid substance agos y waka sawr. So tan terigyd ylig y chrynyw ar o'n eilir y sio agos o ielchan yn eilir y sio agol edron yn tîw ysyn agos mae'r dwrt mae ober ffianta maer ffad y genw I enw egin yn tewis yn sy'n. Fi'n teher Peter McVerry, lenyn sio hongi dôr yn eri, hwg sia cwrt gyda un phobl yn sio hogus, hwg sia cant yn enedd niw Poedric, fan obwr ffiant y moer ffad y ta i enw egin yn tewis agos. Gyda'r acordw taci art agos yr noi sio balach la taci art hort dan yn tewis gyr. So yn eri crenyw corws mae'r iefil i iad na mwr sy'n agos ymlian y tad y dreim agos Tad y sŵl a gydwchyr wadnys fôn a sy'n agos gyrhasia nid i'n carhan ac dymor y dwrt. Mae sŵl a cwdiw ddeg o wysio beth yw'r ierydd na tyr ierydd sy'n. So fe'n ymolwg o môr a hannu ni yn eilir y sio llanart. Mae'r fontl ys yn olyg cyndif hen beth yw'n cynda chard yna dyn ni'n byd yta asbwale. Agos cryn am ag dyr alan ta retys bod chyrinart ag dyrw yn eilir yn sio agos Mae'r dwrt mae'n sefyrus galant, da dan jes yn siŵn le mae y dynnu ren ffast ysgwydor yn sio. Agus, a chan pys y galant y crin ar ty sio. Ag leen sio, mwy sio hollianus, diw'r sio. An te na wolus ygia, agus na wolus ygia, na wolus ygia, is amadana, siachania. An te na wolus ygia, agus y wolus ygia, na wolus ygia, hegla ta wwnyw, mwynia. An te wolus ygia, agus na wolus ygia, go wolus ygia, ta na chalw, dwysia. An te wolus ygia, agus y wolus ygia, go wolus ygia, is ffwaia, lana. Siw'n pys o galant y sianachas agus sefyrs galant y cantio agus y waka sawr. So tres lŷm gahard na sbeirio, y ffeirio ffihio ffys o do, agus fe'n digeri rhan yn ychol yma agus cwp na fod a neilir y sio eich hanat. Co ardi has lyfodd eich.